Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Zinthu ziwiri zimene zikapena zitatu uzimu komanso umunthu ndi chikhalidwe zikakuchokera umachita munthu mopanda sainzi, umachita mapulogalamu ako mopanda kuyang'ana, anthunso ndikumafunsa kuti uzimu ndi umunthu ndi chikhalidwe zachokera masiku amenewa sanama kuti mipando iyi ndi ya Satana iyi. Azogoleri ndabwera ndi chimwemwe. Mipando iyi ya ndale iyi ndi ya Satana iyi, ine sindikayika. Asogoleri kubwera chigawo chakumadzulo kuno titatuluka pa phiri la Mulanje kuyang'ana dziko mmene likuyendera ndi mmene zilili zinthu ndi mmene anthu amaganizira ndi mmene zikuchitikira ndi mmene zilili pa ground zozondoka zokhota. Popeza inetu masiku ambiri ndimazimva mozondoka ndithu ndimazimva mokhota kuti zikuzondoka bwanji zinthuzi, zikukhota bwanji zinthuzi. Andale tiyeni tivomereze kuti mipando iyi kawiri amayigwirisira ntchito mipando imeneyi ndi Satana. Satana amayang'ana pamene pali ndrama. Satana malo amene ali abwino kwambiri, ndipo Satana amapita kukamera mapiko pamenepo. Tachita kuziona maso ndi maso ndikumaziganizira iweyo kuti asa koma anthuwa ndoti angandiyiwale ineyo. Iwe kukhala ndi chinthu kuganiza kuti andale woyipako basi. The Great Machine Ntramwenda Boys nani wamphongo kubwera chigawo chakumadzulo kuno kuti tikambiranepo ziwiri zitatu. Programu yanga usaiwala kuti uzimu ndi umunthu ndi chikhalidwe, uzimu ndi umunthu ndi chikhalidwe zachokera amenewo. Mukaona choncho basi afika iwo pa mpando umene wasogoleri muzangovutika tizangovutika. Zimene ziti zichite iwo asogolera anthu amenewo zozondoka kwambiri. Asogoleri ngati inuyo mukuziwa kuti mumalamulidwa ndi Mzimu Woyera, mukuziwa kuti inu mumayima pa chilungamo chowauza andale chilungamo chenicheni. Wandaleyo amachita kuziwa kuti ichitu ndiye ndi chilungamo chenicheni, koma asogoleri wandaleyo akazalowa kukhala pa mpando sazagwirisira ntchito chilungamo chanucho. Pamakhala kuseri kuwina wake iwowo amamuziwa kuti uyu ndi woyipa kwambiri muziko muno anthu samamukhulupirira, uyu ndi wachabe kwambiri muziko muno anthu samamukhulupirira, uyu ndi wononga muziko muno anthu samamukhulupirira. Ameneyo inuyo nkumagwira nawo ntchito nkumati mwina uyuyu. Siku lina akazangobwera iyeyo pa mpandopo muzayembekezere kukumana ndi zowawa. Inu amene munali ooneka ngati a Yesu Khristu, inu amene mukuoneka ngati nkhosa, inu amene mwayima pa chilungamo chokuwira Malawi ngati Ntramwenda Boys kubangula. Asogoleri wandale muziwe kuti ndi chiwanda, wandale muziwe kuti si munthu. Ndiye ine ndakhulupirira pano mu chipani cha DPP. Ine sinakhulupirire ku MCP kapena ku PP kapena kuti ayi tiyeni tinene chilungamo. MCP yasamalira anyamatawo, ndipo MCP yalimba mtima mpaka na nduna ya chikazi imene ili Jesse Kabwira ndikumayima nawo anyamatazi kwanje mpaka na kukhoti. Iweyo mmene ukuonera DPP ngati ikukusala iweyo, DPP ngati ikukuthawa iweyo, activist iwe. DPP imakuziwa kuti iweyo ulipo ndithu. DPP anthu akuchita kuziwa kuti Ntramwenda Boys alipo, Akaronga Boys alipo, Brother Salo alipo, Akomuledi Ntanyiwa alipo, Wabakiri TV alipo, Lighton Mangochi munthu wachikulire koma akukwawa ndi kubangula wosatopa ndala wosatopa nkulu alipo. Boni Kalindo akwiye ang'alule kapena asang'alule alipo Boni Kalindo.
inu Richard Mphepo alipo, kuncheuko aliko, Emmanuel Oleya Makatani alipo, anthu ambiri au kwa Malawi Freedom Fighter akinka ndi gulu lawo aliko. Palinso madolo ena braza ndani awa amati ndani awa ati ndani asidomani khati ndani amenewa akuncheuko amapanga zawo akantremani alipo. Koma asogoleri ndi zodabwisa, zokhumudwisa, komanso zolirisa. Kulira kutu mumve, kulira kutu sikunena kuti inu mwathandiza anthuwo. Ife tutayesesa, ndipo ine ndiye ndapempha Derek asogoleri. Inetu ndinayenereka kuyendera ineyo siyenda. Asogoleri ntchito ndagwira ineyo. Sinnanene kuti ineyo ndabadwa kumwamba kapena ndagwa kuti ndabadwa ngati mene mwabadwira inuyo. Munthu akakumenyani mumamva kupweteka inuyo. Munthu akakutukana mumamva kupweteka inuyo. Munthu akakuthokozani mumanyadira inuyo. Munthu akakuyamikirani mumamva bwino inuyo. Inuyo asogoleri ndi ine tayendera limozi. Inu muli ndi sikumba, muli ndi majekete, ife tili limozi ndi inu. Mukalephere kutenga sikumba, ife ndatizizidwa kuti pasa ifeyo. Inetu mawanga achikulu ndi matero mbuyomo, koma kuonesa kuti zimenezi ayi, anthu ambiri kumati ayi, angokuwa, obangula, mavuvuzera, tiyendera momwemo. Amene atadye mu DPP ndabire malata. Amene atadye mu DPP nda HRDC. Amene atadye mu DPP ndi mabungu amene akuyitanidwawo mwamvatu. Inenso tungati kapolo wakumuzi mwana osaphunzira ndingozimvera momu m'manyuzimu, ndingozimvera momu m'masocial media mu. Ziliko nkuno kuziko kuno. Koma asogoleri umphawi wa ine mukana uona, ndi mmene ndabangulira, ndi mmene ndakuwira. Umphawi utu ndi wakuthupi osakhala wa mu ubongo. Kuthupi Mulungu angoperekako umphawi, koma mu ubongo mumuli nzeru oti ndikhoza kukuthandizani mmene takuthandizirani kuti muyendere mbendera zimenezo. Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene ife tamenya nkhondo kuti akangokhala pa upresident azasankha nduna. Ndunazo zachabe ndithu. Ndunazo zoyipa ndithu. Ndibwereranso DPP ili ndi vuto kwambiri. DPP anyamata azaithawatu kusogoloko. Koma azaithawa Professor Arthur Peter Mutharika atachita resign kuti ndapuma. Chifukwa ife pomabwera ku DPP ku tinabwera ndi kutengedwa ndi ndalayi, ndipo ife tamenya nkhondo ya age limit, agape khombe nkumaziba okha. Ife ya age limit abire malata ndikumayima nawo. Ife andani yawo ansonda ndikumayima nawo. Ajese kabwira ndikumayima nawo. Ngati ine Nthamanja Boys kutulusa voice note, ifeso nkulakatisa voice note. Kutulusa matuvi kunonso kusapita kutulusa matuvi. Ayi ndithu ayiwala andale mpando huu wa satana huu. Palimomu ena ake usatana huu ndithu aukana. Pali ena tu satana aukana, ndipo aonesesa kuti ine satana asandikhuze ndigwire ntchito nda amphawi. Atikumbukira, atiyang'ana, ndipo tilipo. Ndipo ngati ifeyo tingamangidwe, ndipo ineyo ndinachita kuneneratu kuti MCP ikangowina, inetu ngakhale ndimakhala ndinaziwa kale kuti nthawi ina iliyonse MCP ikangowina ndiyenereka ndithawe. Ndipo ine nasanzika kale mabanja kusanzika makolo kuti ndithawa, kandi kakhala ku Mozambiki, kandi kakhala kuti, koma ndagonesa mutu panjanji kuti sitima ithuzule. Ndaenderedwapo, ndalembedwapo ma message kumani kuuzidwa masoni maso wachepa nawe iwe mwana uphedwa usana khwime ine nkumavomera. Lero pano zona kukumenyerani inu ufulu. Chifukwa ife timaziwa kuti tikamenya ufulu kwa Professor Arthur Peter Mutharika adzasankha anthu abwino. Anthu abwino ake ndiye ndi inuyo amene mugwire ntchito m'maunduna mmenemu. M'maunduna mmenemu ndi mmene mukhale ma project ooneka kuti kodi Nthamanja Boys tingampeze bwanji. Kodi nanga tingampase mbewu ya chimanga kuti alime akolole asamakhale opempha. Nanga tingamuchitire chani? Kholo labwino limasamalira anake pamuzi. Kholo labwino limayamba kudyesa anake pamuzi. Mwayambatu kudyesa ana ena. Baba mwiki mareo mieto kwa kela. The Great Machine Nthamanja Boys nyani wa Mphongo kubwera mchigawo. Uzimu ndi umuntu ndi chikhalidwe zikakuchokerani. Ndi choncho basi. Asogoleri tentifomere wandale uzimu ndi umuntu ndi chikhalidwe zamuchokera. Ndipo wandale ndi wandale basi.
asogoleri anthu amene wakwayika pa mpando zimakhala zovuta kwambiri, koma zona anzathu inu achiromwe inu zona iyayi anzathu achiromwe zona mwafika apa mpaka na ndatumbuka amene azika kudandaulani, koma atumbuka wa maaktivisti awa akaronga boys awa akumpoto atumbuka kumeneko ndikumanga linga kuti ifeyo sitiyang'anaso Wagule wazipaka manyi ndiye wanunkhisa manyi muziko muno. Wagule iyi atipweteka uyu Agule ifeyo taona atawoledwa nkupita ku State House ndikukadya Agule ndikumakavula zigoba zija ndikumadya Agule nkumaona ali ndandanda matrakitu onyamulidwa akeso matata ame yaja nkumaona azazisa Agule mmene muja ndikumaka sinthula ndikumaka nyamula anthu nkumaka sinthula akuti kudya ndi mchewa wawo kudya ndi wachikhalidwe chawo Aguletu oti sana pange china chiso kungozera kuti achewa nonse muzipake manyi mvale Gule mbwere kuno muzali pochoka kumene kuja ma 50,000 sana panga tichina chili chose anthu atazilimba mtima kuti mchewa nzawo to ameneyo alomwe ayawo akirisitu asilamu inu sovuta mainda bambo anyamata tasungana komabe ife tili pano tizaenda ndi chipani cha TPP ine ndizaenda ndi chipani cha TPP pokapo Profesa atapita mchanika atandiuza kuti ayi ine ndapuma mwina mwake kumene kwa TPP ko ndi kumene network yanga isapendamire kuti kodi Profesa azatisonyeza ndani ndiye kwamveka zitopotopo ku TPP mu myezi 3 chabwino inuyo ndamene mukanaoneka kuti musinthe kwambiri zinthu ife tupano tikamanena sitikunena kuti ziko silienda bwino ziko pano pali kuyenda bwino koma pamene pakuyenda bwino ziko kodi pali zina zimene zikuonongeka muuzidwe musauzidwe ndiye zinthu tuzatembenuka anthu amene amabungwe mukadana nawo na akugendani ife ndatimangalinga kuti asogoleri inu ndi ife tiyimikana pano ife tilola wa DPP kupita pena pali pose ziko linonso naye ndilake wa DPP yo timulola Profesa apite kwina kulikonse ife ndikumaononga ndrama zathu ndikumaononga ma resources yathu ndikumaononga zochita zathu ena ndikumayenda ni makamera ngati achita kutumidwa koma sagwira ntchito ku radio ina iliyonse koma kumayenda ni makamera ngati mtola nkhani mafoni kumajambula zochitika Profesa tu ameneyo taunani apapa pano pani mene zili kuno tukukuchitika izi pano pani mene zilili kuno kwasogoleri kubera mavoti kuno chani ntchito inali popa ground lero mwamuiwala mukumatenga mabungwe ati akunguma inu achokera pati zona Michael Kaiyasa mmene amapangira manyi ndi bungwe la HRDC ndikumamva kuti ayanali mmangochi mutu ati kokudya ndi mayi olemekezekawo amayi ndiye mwatenga mbiri abale yanga achiromwe ndiye mwatenga mbiri abale yanga inu ndiye mwatenga mbiri tenene chilungamo kodi mbiri zimenezi mbuya DPP ijanso anthu inu simu magawa olokoma t-shirt amene anthu kumakupemphani makapusi amene anthu kumakupemphani kuli njinga zakapalasa kumeneko za DPP zambiri akakupasani mumakaziunjika kumipanda kwanu ndikunena pano mwachisanzo Michael yata anaituluka kale DPP koma kunyumba kwake kupita mukapeza njinga za DPP za nyuwani woti zangokhala mwina 200 chakuti njinga zimene zamasitengali mboma atu mpaka na pano pali ma MP njinga zisunga za DPP zili mipanda mu za sports za zikulu ndi chisanzo chabetu koma AMCP akugulira abale yawo achanawo magali moto oonesa kuti awawa aziwe kuti ine nchewa ndipo ndalowa mboma ndipo ndakhalapo abale yanga sizotanga akwanise wonse koma amatengerapo ena amene aonesa kuti uyu amandisapota mwachisanzo wina amavala makanja atali kwambiri kumene kungapita chakwera iye kumakavina kumene kunagwa naima wa makanja uja lero to analemera mkulu amene uja nyamata amene uja analemera oyamba kusankhidwa ku State House ndi amene ujayo wa makanja uja
nkumamuona ali musuti ali amene itu ndiye wamkulu wa ku State House komatu amavina gule pamakanjaja zazitali zindodo zija lero a DPP zona kukamwiwala Ntramanja Boys munthu wonena kuti mukumuziwa mumamumva kuti kuphirira mulanje ndipo iyeyi ali muziko muno amakhala muziko muno ndipo inu kuperekanso manambala kuti mwina muzizayiona nambala imene yoyo ikuthamangathamangayo muli mwina ali kunja ayi ndithu timaopa kuphedwa timagwirisira ntchito nambala zakutali dala timauza azibale athu tisegulire nambala mutipase kuno tichigwisira ntchito imeneyo cholinga tisaonedwe kuti tili pati lero inu ndi mmene zilili zoona ndikukazitenga zinthu zoti sizomwezo uzimu ndi umunthu ndi chikhalidwe mulibe anthu andale mtendi nene chilungamo baba kingwela koleleki ombora onela bamkita yaiwe anakukumala akhani abeju dojibili isate the great machine Ntramanja Boys nyani wampongo timata alola akane tanjo lifoka mpata njoka sienda ni mwana papilira mulanja pamwamba timafuna tikamakambirana tizimvese sana kuti ayi uzimu ndi umunthu ndi chikhalidwe ngati zakuchokerani koma be ukena kake kakugwireni ndaseka kwambiri muli bwanji amayi ndi abambo anyamata ndasungana zigawo zonse muli bwanji nimabwereza kuti ndikupaseni moni malawi okongola malawi wamtendere malawi wachimwemwe koma wandaleyo musamaleni koma wandaleyo amazafuna anthu pamene zamvuta wandaleyo akaona kuti wafika pamenepo amasiya inuyo amene mwamusapota amakatenga tu anthu ena ndikumadya nawo mwachisanzo ndi zimene mukuzionazi ndi zimene mukuzimvazo ena anapita ku State House nachaliratu ineyo Ntramanja Boys ine nachaliratu nanenso kuchapa ndati mwina mwake ineyo akangoti akufuna ganyu pano ndani yokatipula ku State House anthu atawo chako mitengo au waulako kapinga mwina wokatipula ife timalima mmamizi muno mwina wokatipula ku State House iko ozala kapinga na azala otipula ake gati garden boy ine mwina ndiita ndwa kwapita anthu ena atu achibale yawo awo akaunjikana kumeneko akuchita zisembwere zawo kumeneko ali pe mulomwe nzanga amayang'ana kaye pa nyumba pake leronso ndizi akuoledwa anthu ena ulendo mmango chikokadya mulomwe nzanga ndiye zochitika zake zimenezo abale yanga ife tayiona Young Democracy ikunjoya ndimakumbukira Richard Chimwendo Banda anasankhidwa wamkulu wa Young Democracy koma mpaka na acheya kumpasa fortune nkumayendesa gulu la Young Democracy limene lijalo nthawi ya UDF anyamata anjoya kupasidwa njinga za UDF zija anyamata mbwe aliyense wapa bulanchi chani kupasidwa leronso kuchokera mmene ndaonanso ulamuliro wa MCP anyamata ali ndi ma-t-shirt anyamata ali ndi salu wa MCP sunganene kuti akusowa t-shirt ayi sunganene kuti akusowa chipewa ayi fusa wa DPP ufusa anyamata amayi Joyce Banda analandirisa njinga za moto kwa pasa chani anyamatanga sintinda kugulani yayi sintinda kutinda kukuthokozani yayi koma ineyo ngati munthu kuti ndifike pano inu mwandilemekeza ndikamapita kapena ndikamayenda mmandipasa support anyamata inu muli ndi makolo anu ndi azibale anu mmasukhala ndi zosowa zanu ndikuthandizeni koni chani ndakupasani njinga za moto mutakate anyamata osamaba pangani zimenezo ngongole kwa ngongoza anyamata njinga za moto pipi tu mayi Joyce Banda kumanga nyumba kwapasa anthu ng'ombe chani ife tikwenda be mapazi mpaka na lero kanga lero akupita kokadya ndiye DPP tu imeneyo ife timasangalala ndi ndalayo Professor Arthur Peter Mutharika wachikulire chimwemwe ndi mtendere ndi madaliso ambuye amusamalira amuchengete mpaka na ku 2030 inu mukuona ngati ndi patali 2030 mkulu ito azaloza chala chake kwina kwake ndiye ife tikazaona kuti chala chapita kwa munthu olakwika muzanya iwe chala chako chingapite kumene kwa iwe ndiye kuti chipani cha DPP cho kwachithesera pati so musamale kwambiri kumeneko anthu ambiri apita ku DPP kuzera ndala wa chimwemwe ndi mtendere Professor Arthur Peter Mutharika ife tili kumeneko kusapota ndalayo wawina iye asankhe nduna akasankha nduna mugwire ntchito bwino musayang'ane zigawo musayang'ane kulumala musayang'ane ndi okongola kapena alibe suti kapena ali nawo omuthandiza munthu ndi inuyo
inu lero mukupanga chonchi chifukwa chanji mwina chala cha profesa kusogolo kuno pozindikira kuti mumamusambira mankhwala inuyo mwina chala chake chizaloza kupita kwa inuyo kuti awa ndamene akhale pa mpando mwanyasa kale a Malawi zizachita bwino kapena ayi mwabo wakala a Malawi zizakutherani bwino kapena ayi koma musaone ngati 2030 ndi patali ayi MCPso timauza choncho mu 2020 lero 2025 tikuyambanso chonchi tinayamba nawo tu mu 2019 tinayikena ko tu 2020 alowa mbomatu nkumauza kuti muchokatu inunso muzachoka mboma mu koma ngati mungasamale ananu ndikuziwa kuti amene azasankhidweyo azakhala wabwino pozindikira kuti ubwinowu udakalipo kale suyenda ndi timu yonena kuti suiziwa mawa ikakakunyoka pa khosi uko uzathamangira kuti ayi natu timu iti ayi asogoleri a DPP mwasiya chitimu tukunja timu tumwasiya timu yanu tumwaisiya kunja anthu a DPP inu ndiye mwatenga timu imene inuyo musaiziwa koma yongojiya m'masocial media ndiye mwayika pa ground ndiye ikudya mapwefupwefu akudya masoseji ife tili pano kubangulira ndalayo amene wakusankhani kuti mukhala nduna inuyo kubangulira mkuluyo amene wakusankhani kuti inuyo chifukwa anthu amati ozinyera ife kumati no azinyere tizakamutenga ozinyera imweyo Profesa Mutharikayo iya iwa kalamba akugwa pa sanja amene ujayo ine pano ndikubwera nkubloka zimene jakuti no agwe pa sanja koma ni munthu ali muziko muno ali ndi ufulu kukhala president ndipo awinanso ameneyoyo amene uja sanga lowe nyumba ife koza kuti alowa nyumba amene uja ndipo azigona mommo munamva kuti amagona panja mukunena nyumba mwake mutino ngati mukunena za uhule ndiye kwanu konko ndi uhulewo ndala isakulowera mboma uhule ngati achakwera ife timu awina ameneyoyo anthu akatanene izi age limit ife kuti palibe nziko muno ali age limit iwe usanabwerese age limit ku parliament uyenereka ukauza anganga ako ndi amayi yako ngati ana athako kafukule mafupa ukaafunse kuti munakalamba chimene mwafera kufa kulibe mwana kapena kulibe mkulu ndiye iwo kamati age bill akalowa amwalira mwansanga waziwa bwanji kuti mkulu yamwalira akhala pa mpando ameneyo ndipo kwata mwalira ine ni limbikisa Malawi kuti tikatenga ntumbira wa professor wotu tuwika pa blood paper ndipo mwachiziwikira kuti tiwina ndiye tizasankha wina oti ayendese bomalo lero mulungu wamudalisa mkulu adakali wa moyo tikumunyadira tili nawo pano lero mukuonongatu mwatiiwala iya tikufuneni zabwino zonse ine popeza ndi Nthamanja Boys nyani wambonga timangokuwa ine ndimangobangula koma kubangula kwathuko musimva kubangula kwathu muzimva anthu ambiri akudandaula akuluakulu mwanyanya alomwe mukufuna kuyipisa mbiri ya ulomwe ikapena iyayi DPP bwanji kweni pepani langa zina Nthamanja Boys nyani wambongo nota alole akane tanjo lifoka mpatanjo kasiyenda ni mwana kubwera nchigawo chonena kuti uzimu ndi umunthu ndi chikhalidwe wandale amakhala ngati satana ndi amene woto ayambapo koma wabakiri TV mpaka na pano anthu saziwa kuti ali kuti wandale wawina akuyendera mbendera petupetu wabakiri TV akubisirabe mpaka na pano chifukwa amene ujayo akhoza kuphedwa nthawi ina ili solo kwatapezeka simunga muthokoze mukuti yayi simuziwa asogoleri mtanyi wamene wabangulira muda simunga muthokoze Manuel Leya Makatani fumu ya ndodo simunga muthokoze Mangochi simunga muthokoze iya ine ngati pano Nthamanja Boys nganyamata ena nkati mwa karonga chani anyamata Mangochi umu ati ma countryman amphepo zona ukapezeka kuti mukupanga zanu ife timati nafe tinjoye kuposa azi kwanje ayi ine ndichoke mu studio muno ndibweranso nthawi inake popeza ife ndokuwa ndobangula ana akapolo ana chabechabe koma vuto palibe tibweranso mu chigawo china iya ndakusokosera kulinga utamva koma kuti bibiko iya indithu popeza mwaliphula koma chati chubwi usapanga kapakapa sichinaoloke chifanya kuti chubwi koma chikati chubwi kupanga kapakapa ndipo panga chamicho chapanga kapakapa kusonza kuti mwaoloka iyayi zanu zakuthekerani
koma befe tili pano ife tangoti chibwito tinapanga kapakapa kubweranso ku chigawo china ndapita tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.